Bismillahirrahmanirrahim. Nyan wa alima, mantong meuikat likot, wa alima ilmal yaqinan alla khaliqa illallah wa la mubdi' siwahu. Ya, fa in qulta qad qudiyat bi anna kulla haula'i fil jabri wal ikhtira'i wal kasbi shadiqun min wajhin qasirun min wajhin. Fa aqulu na'am, wa lidzalika u'arrifuka bimithalin. Fa aqulu jama'atun minal umyani sami'u annahu humila ila baladihim hayawanun ajibun yusammal fila, wa ma kanu sami'u bihi wa la ra'auhu, faqalu la budda lana min musyahadatihi wa ma'rifatihi bil lumsil ladzi naqduru alaihi. Faja'u ilaihi wa lamisuhu, fawaqa'at yadu ba'dihim ala rijlihi, wa waqa'at yadu ba'dihim ala nabihi, wa waqa'at yadu ba'dihim ala udhnihi, faqalu qad arafna. Falamma insarafu sa'alahum baqiyatul umya, fakhtalafat ajwabatuhum. Faqala alladzi lamisal rijla, ma huwa illa mislu ustuwanatin khashnah, illa annahu alyan minhu. Wa qala alladzi lamisan naba, laisa kama taqul, bal huwa sulbun la laina fihi, wa amlas, wa la khusyunata fihi, wa laisa fihi ghaldul ustuwanati aslan, bal huwa mislu umudin. Wa qala alladzi lamisal udhna, innama huwa mislu kasa'. Fal an qad sadaqa kullu wahidin minhum idza akhbara amma wasala ilaihi minal fil, wa lam yakhruj ahadun anhu, walakin akhta'u idh dhannu annahum adrakul kulla. Fa'tubira bihadza fa innahu misalu aksari makhtalafa fihin nas. Jadi, tentang masalah taubat. Nah, na lhée boh pendapat, ya, tentang buet geutanyoe hamba. Na pendapat Jabariyah, bina buet hamba nyoe mandum ata Allah, hana rôh tanyoe bacut. Ha? Nyang jabru keunan. Na pendapat ikhtira', tanyoe nyang tukang peugét buet. Ha? Jadi hana urusan sapeue ngon Allah aju. Tanyoe nyang peubuet, tanyoe nyang tukang peugét buet. Nyang keulhée kasbu, tanyoe nyang tukang peubuet, nyang cipta buet Allah. Jadi kasbun dan fi'lun geutanyoe. Ha, ijadun wal ikhtira' nyan daripada Allah. Nah, nyang keulhée boh pendapat nyan. Nyoe man ka tabeuet, ka tabeuet tinggi that. Jadi neupeugah bahwa ya ubé buet kiban. Ha? Ha? Ya ubé buet, ya, ata ahli sunnah. Tapi Imam Ghazali nyoe ka laén lom cara geupeuleueh jih. Ha. Ha? Ya, meunan. Jadi neupeugah lé Imam Ghazali, man lhée boh peundapat nyan na beutôi bak saboh sisi dan na salah bak sisi nyang laén. Ha? Neupeugah lé Imam Ghazali, nyan sadiqun min wajhin, qasirun min wajhin akhar. Nyan meunan geupeugah lé Imam Ghazali. Hai lam tauhid nyoe ka jeulaih. Ubena buet beuh nyang brok, beuh nyang gét, mandum nyan keuheundak daripada Allah. Nyang tukang peubuet tanyoe. Ha. Bak inan kon na, ladôm geukheun lhèe boh peundapat, ladôm geupeugah peuet boh peundapat ata nyan. Ha. Nyang peurtama peundapat Jabariyah. Nyang keuinoe geukheun jabru. Ha? Ha. Jadi seluruh perbuatan gèt dan brôk nyan, nyan adalah Allah nyang tukang peubuet. Tanyoe hana sapeue na. Ureueng nyang lagèe nyan, geuhnyan reuncana geuh mangat bèk na keunong siksa sapeue uroe akhirat. Karena hana roh tanyoe nyang tukang peubuet buet nyang hana gèt. Na ureueng nyang berpendapat, ya kheun deungon, yaitu Qadariyah. Ubena buet nyan geutanyoe nyang peugèt dan geutanyoe nyang peubuet, mutlak aju. Beuh nyang gèt, beuh nyang brôk, hana urusan ngon Allah. Hai peundapat ureueng nyoe na beutôi jih, karena tujuan gobnyan bahwa untuk geuleupaskan Allah nyoe daripada buet brôk. Ha, karena Allah hana geupeubuet buet brôk. Ha, padahai bermasalah sinan. Ha, dum keujadian-keujadian nyang luar biasa nyan buet na jipeubuet lé manusia, tapi hana ikhtira. Lagèe apui hana tutong Nabi Ibrahim, padahai tot-tot na. Ha? Nyan na musibah bak-bak jalan. Meunyoe buet tapeugèt keudroe teuh, hana nyang musibah kah? Meunyoe buet tapeugèt keudroe teuh, meuhana teuh musibah. Ha. Meunyoe buet tapeugèt lé tanyoe hana musibah. Nyoe na goe musibah watèe keujadian. Ha. Meunyoe Mu'tazilah, sikhan-khan sapeue, buet-buet nyang gèt na geukeuheundak lé Allah, nyang brôk-brôk hana. Ya. Ka. Ya. Nyoe man tapeugah han tajeuet nyoe. Bak neukheun lé Imam Ghazali, nyan peundapat nyang peugah jabru, peundapat nyang peugah ikhtira, peundapat nyang peugah kasbu, sadiqun min wajhin. Ha? Benar pada satu sisi, wa qasirun min wajhin. Tapi na keukurangan di sisi nyang laén. Dan taitong that tanyoe ka hék tabeuet nyan mantong meuhawa-hawa inan ti. Karena tanyoe hana mukasyafah. Ha? Ha, toh ya hakikat na. En jeuet tapeugah agak. Wallahu khalaqakum, Allah nyang cipta kamu, wa ma ta'malun, barang nyang gata peubuet. Berarti nyang amal geutanyoe. Nyang khalek, nyang cipta Allah. Nyang cipta buet Allah. Nyang tapeugah agak. Nyang peubuet geutanyoe. Ya. Buet geutanyoe nyan geucipta lé Allah. Ha? Ya, ibu nyan tapeugah contoh hék rusin tu. Ta contoh, beutôi contoh jih. Ha? Ha. Ha, Allah nyang peugah duek. Nyang duek geutanyoe, geubangsa keupada nyang duek geutanyoe. Hana mungken geuduek lé Allah. Ha. Nyang peugét amal nyan Allah, nyang beuramal geutanyoe. Ha, na ikhtiari. Ikhtiari nyan pih geupeugét lé Allah cit. Ikhtiari pih geupeugét lé Allah. Ha. Ha? Man lam itikeuet nyoe meunan. Nyan lagée nyan khilaf-khilaf nyan. Kheun Imam Ghazali, "Fa aqulu," lôn kheun, "Na'am." Nyoe lagée nyan. Karena demikian inoe lôn boh umpama keu gata deungon cuntoh. Maka aku berkata, na saboh keulompok ureuëng buta-buta. Nyoe ureuëng buta-buta mandum. Na keulompok ureuëng buta, na meulimong ureuëng buta. Na geudeungoe lé mereka itu bahwa sungguh pekerjaan akan dibawakan ke negeri mereka itu akan saboh hewan yang cukup agung, cukup ajaib, hebat. Tapeugah bak ureuëng buta, nyoe na hewan nyang cukup luar biasa, nan di gajah. Ureuëng hana turi gajah, sabab ban lahé phon ka buta. Nah. Nyan mandum ureuëng buta. Tapeugah nyoe akan troh bak teumpat tanyoe, bak teumpat tanyoe ureuëng buta-buta nyoe na saboh gajah. Ha, nyan cuntoh geupeugah lé Imam Ghazali. Sabab Imam Ghazali kan ahli filsafat kan. huköm-huköm nyang meunyangkot deungon peue mantong geucontohkan deungon, peue takheun, deungon ata nyang keujadian di lapangan. Ha. Ka kheueh, dan tidak ada mereka itu mendengar oleh mereka itu dengannya. Hana deungoe kiban gajah nyan. Wa ma ra'au wa la ra'auhu, dan tidak pernah melihat, hai tika buta. Tidak melihat ia akan gajah. Maka berkata mereka itu, "La budda lana," hanjeuet han bagi geutanyoe daripada tajak kalon, ya. Tajak kalon gajah dan tu tamakrifah gajah. Mangampu makrifah ureuëng nyan, ka teuntée ngon jaroe bil lumsi. Ya, nyoe ka jeuet, nyoe mandum-mandum nyoe tajak eu gajah, kiban gajah nyan nyang seubeuna jih. Ya, beutatu'oh gajah. Wajéb di ateueh nyoe, nyoe beutamakrifah gajah nyan. Ya, beutaturi kiban gajah nyan, teuntée gob kiban trok. Ha, ka kheueh lheueh imé gajah keunong u teumpat nyan, troh tu ureuëng mandum, ureuëng buta-buta bunoe, ureuëng buta mandum. Ha, troh tu ureuëng buta, jak mat tu gajah. Ka. Ya, pokok jih ubé-bé na sanggob tanyoe uroe nyoe taturi gajah ngon keumampuan maséng-maséng. Ma ngon peue keumampuan tanyoe laén man? Tanyoe ureuëng buta ngon peue keumampuan? Ngon tarabah kan? Ha. Maka datang mereka itu kepada gajah, ha, maka memegang, menyentuh mereka itu akan gajah. Ka kheueh mat tu gajah maséng-maséng. Ladôm na nyang mumat, ha. Maka jatuhlah tangan sebahagian di ateueh gaki, ladôm bak gaki geumat. Ha, oh, meunoe gajah ka geudoh. Ha. Dan jatuhlah jaroe sebahagian di ateueh putra keunan, bék beuralée, beuralée kreueh that ru. Lungkée, ya? Na lungkée? Gadeng. Ha, gadeng. Jadi ladôm mat bak gadeng. Ha, meunyoe bak beuralée, ha, hampir saban ngon phan ru. Ha, ladôm mat bak gadeng. Dan jatuhlah jaroe sebahagian di ateueh teulinga, ladôm mat bak geulinyueng. Ya. Maka berkata ateueh mereka itu nyang mat mandum, "Qad arafna, ka kamoe turi gajah." Ya. Oh, ka lôn tuoh, berarti, oh, meunoe rot gajah. Nyang mat bak gaki pih, oh, meunoe gajah, peugah-peugah lé ureuëng hayeue that. Ya, masalah jih nyoe hana deuh kalon. Ka kheueh woe teuk, falamman sarafu, manakala kembali mereka itu, itanyong akan mereka itu lé ureuëng buta nyang di gampông. Ha, bunoe nyang jak utusan pih buta, nyang tinggai rumoh pih buta. Nyoe itu insya Allah uroe nyoe jeuet keu ureuëng buta cit. Ha, insya Allah. Man cit ta-eu lé. Ha. Jadi, maka tanyong treuk, kiban gajah nyang ka lheueh na eu meunoe, ipeugah-peugah lé ureuëng hayeue that gajah nyan, kiban gajah nyan. Ka kheueh beda-beda teuh jawaban. Nyan ban. Jawaban ureuëng nyang kalon meunoe lhée droe nyan beda-beda jawaban jih. Dikheun lé alladzi nyang mat bak gaki. Ya, nyang mat bak gaki phon. Ma gajah nyan lagée tungkat, pih na gasa bacut. Ha, beutôi man hai teupat. Nyan jih lagée tungkat gajah nyan. Tapi tungkat nyang khasynah, gasa bacut watée ta-eu. Nah, kasar. Keucuali memang ngon tungkat leubeh leumbut nyang bacut, han gasa that lagée tungkat, lagée taméh nyan han saban that ngon taméh. Nah, lagée taméh, usawana nyan na boh makna taméh. Gajah nyan lagée taméh, tapi agak gasa bacut ngon taméh. Nyan di ureuëng nyang meurumpok mat meunoe bak gaki. Oh, ma gajah nyoe rupanya lagée taméh seumeujid cit. Nah, ureuëng nyang serius seumeujid, nah. Allahu Akbar. Neukheun lé alladzi nyang mat bak gadeng meunoe. Nyang mat bak gadeng kon lagée droen peugah, ka meudawa-dawa keuh. Pane nyoe gajah neupeugah gasa. Peue cit gajah kreueh. Kreueh gajah, keumudian hana leumiet bacut, tapi lôn. Ha, sabab bak gadeng meurumpok. Ha, lôn licén lheueh bak kheun. Teugeumah sabab meunoe bak gadeng licén. Ka beda dua droe ureuëng peugah. Neukheun lé ureuëng nyang mat bak pinyueng, kon gajah nyan lagée kasak, kasak nyan nangkeuh nyang leumbut ija. Lagée ija leumbut iji, hana gasa, hana licén iji. Leumbut lagée ija kasa. Kasa nyan jameun pakaian, pakaian kasa. Ha, ka dawa lhée boh peundapat. Nyan soe nyang beutôi? Ha? Soe nyang beutôi? Man lhée beutôi. Jeuet tapeugah salah? Beutôi. Nyoe kheun nyoe. Nyan neupeugah lé Imam Ghazali, tidak ada pada saat nyoe kejadian itu tersalah di segi bak peugah ustuwanah. Ha, ho ka. Wa qala alladzi, ka lheueh meunoe, maka sekarang sungguh benarlah tiap-tiap satu daripada mereka. Mandum na beutôi saboh sisi. Memang nyoe gajah na nyang lagée nyan bak tuboh gajah. Nyan, pakon? Karena geupeukabar ianya tiap-tiap satu daripada barang yang sampai ianya tiap-tiap kepadanya barang daripada gajah. Karena peue nyang troh bak gobnyan nyan beutôi nyang ka geupeugah. Nyang peugah licén pih beutôi, bak gajah na nyang licén. Nyang peugah gasa pih beutôi. Nyang peugah leumbut pih lagée ija pih beutôi bak geulinyueng umat. Maséng-maséng na beutôi. Tapi nyang salah ureuëng nyan watée saat menyangka bahwa sungguh mereka memperdapat mereka akan seluruhnya. Nyang salah ureuëng nyan mandum bak geupeugah memang lagée nyan gajah. Adak meugeulagée nyan juzuk gajah ka beutôi mandum ah. Bak geupeugah lagée nyan, lagée nyan gajah. Inan salah. Nyan. Maka nyang keu nyan khilaf nyang tapeugah nyoe meunoe. Han putôh-putôh surah, toh useuha, toh nyang geupeubuet lé Allah, toh nyang tapeubuet tanyoe. Karena tanyoe memang beutôi-beutôi buta teuh. Meunyoe ureuëng nyang ka deuh ngon mata até iéleumé mukasyafah nyan, maka jih hana geubuka iéleumé. Ya, nyang geutuoh nyang hakikat. Nyoe kon sabe pih ata tanyong. Ladôm geupeugah cuntoh tanyoe lagée beko. Ha, mungken cit. Beko hana ikhtiari kan? Meunyoe geutanyoe na ikhtiari. Ikhtiari nyan pih ata geupeugah lé Allah. Ka keuh wajéb iktikeuet mantong. Ha? Meunyoe untuk na teupeue hakikat kiban cara buet Allah bak buet geutanyoe. Memang nyang seumayang nyan nyoe geutanyoe. Karena lam Quran, nyang keunoe leubeh ahli sunnah wal jamaah lé ureuëng nyan kon logika nyang geupakée, tapi beurdasarkan ayat-ayat Al-Quran. Ha? Hana geuteutapkan saboh-saboh keuteuntuan keucuali deungon na ayat. Ayat ka geutuléh lagée nyan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang ciptakan kamu dan menciptakan barang yang kamu peubuet. Barang nyang gata peubuet nyan ata geucipta lé Allah. Meunyoe hana geucipta, peue tapeubuet? Meunyoe hana geucipta, peue tapeubuet? Man nyang hakikat kiban? Hana tateu'oh hakikat. Maka jeuet watée tatanyong ubé buet, nyang ubé buet nyan lé kiban lé. Nyang peubuet nyan soe? Nyang peubuet tanyoe. Nyang cipta buet Allah. Nyan nyang tayakini meunan. Ma nyang ubé buet nyan kiban? Nyang buet geutanyoe cit. Ha. Ha? Tanyoe tapeutingoh sidom lam krueng. Ha? Nyan nyang peutingoh keu geutanyoe peue kayée? Ha? Tanyoe tamat kayée. Tapeutingoh sidom ngon kayée. Nyan nyang peutingoh tanyoe peue kayée? Ha? Ha? Hana tapeutingoh tanyoe, nyang peubuet peutingoh kayée. Tanyoe tukang peugét, tukang peugét untuk peutingoh. Meunyoe hana buet geutanyoe, han meugerak kayée nyan. Tapi hana jeuet keu nyan. Neukheun lé Imam Ghazali, meunyoe lôn peugah peue nyang lôn teupeue, ka tatudôh lôn kafé treuk. Ka tatudôh lôn Jabariyah. Ha? Jadi, tanyoe keu lagée nyan lam itikeuet. Nyoe keuh lhée boh peundapat bunoe, jabru, ikhtira, kasbu. Meunyoe keu ka laén cara geupeuleueh lé Imam Ghazali. Ya. Ya. Mana? Ya. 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 Ya, ya. Ya. Inan na beda bacut. Jadi logika ulama mutakalimin nyoe geusesuaikan dengan ayat dan hadis. Jadi setelah na iman, baru dilogikakan iman. Meunyoe Mu'tazilah, tinggaikan iman, diutamakan logika. Nyan tateupeue nyang wujud Allah nyan ngon gara-gara na alam nyoe kon phon kon nyan, ka awai yakin dilée bahwa Allah nyoe wujud. Ya kan? Dudoe baru untuk mendukung iman nyang na lam dada. Nyan tateupeue Allah sebenarnya jih dari Nabi Muhammad nyoe. Ha? Kon dengan logika daripada geutanyoe nyan. Nyan hanya untuk mendukung. Nyang nyan ikheun istilah jih tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyoe. Jadi meunyoe menentang logika dengan iman, iman nyoe kan berdasarkan ayat dan hadis. Tatinggalkan ata nyan. Mau tapeugah, nyoe kamoe meuturi Allah gara-gara na alam, gara-gara alam nyoe berpindah treuk kepada wujud Allah. Nyang beuet pane? Ka awai ka taberiman lé. Dudoe baru logika. Taarahkan logika yang sesuai dengan keimanan. Mudah-mudahan lagée nyan. Ha. Jadi hana menentang, ya. Maka kheun treuk, ulama mutakalimin nyan memang ulama logika. Tajameun-jameun kan penamawaan ilmu, ilmu phon jameun-jameun nan tauhid, nah, istilah jih. Ha, dudoe ka istilahkan dengan ilmu kalam. Karena ka perkembangan jih dudoe le that Mu'tazilah, maka geubeurubah tu nama. Mi awai masa Rasulullah hana ilmu kalam. Ilmu tauhid ju. Karena persoalan bidang ketauhidan nyan hana le. Setelah munculnya Mu'tazilah, baru dinamakan dengan ilmu kalam. Kalam kan berarti berkata-kata, nyan mantik, logika di jih. Nah, inanlah muncul ilmu kalam. Nah, inan dasarnya. Nah, dudoe ka irubah lom ka filsafat man. Ha? Nyan karena ka dikuasai lé ureuëng-ureuëng Mu'tazilah. Maka berubah nama ke ilmu filsafat. Ilmu kalam nyan ka leubeh diutamakan karena le sekte-sekte nyan. Ha? Ha. Jadi, ya buet meunan lah. Kon hana pakai logika sama sekali, tapi logika nyoe bék menentang dengan keimanan. Nyang keunyoe nyoe nyang menyangkut dengan masalah buet dengan nyang ciptakan buet. Nyan. Jadi, nyang tukang cipta buet Allah. Maka jih lam kitab Fatawa Hadisiyah nyan geujaweueb laju nyan. Min haitsu amal wal kasbi nyan bak si hamba. Min haitsu ijad wal ikhtira nyan bak Allah. Ya. Jadi geutanyoe hamba nyoe hanya tukang peubuet. Pakon geukheun tukang peubuet? Geutanyoe berhubungan langsung ngon buet. Nyang berhubungan langsung nyan tukang peubuet kheun. Bék tapeugah, "Soe ceumatok?" Allah ceumatok, hanjeuet na. Nyang ceumatok tanyoe, bék tapeugah Allah ceumatok. Nyang tukang peugét ceumatok nyan Allah. Ha? Ha, kiban? Bak pajoh bu meunan cit. Bak buet brok meunan cit. Allah nyang tukang peugét buet nyang brok nyan. Cuman hana geubi bansa. Hana ada. Kon-kon, wajéb dikeue tanyoe. Buruk dan baik nyan datang daripada Allah. Ureuëng udeb lam keuadaan meuiman sampai maté meuiman, Allah nyang ciptakan nyan. Ha. Jadi nyang keu nyan na, meunyoe ta-eu, pakon ahlu sunnah nyoe nyang muncul daripada bak teuntang peusoalan nyoe peuet boh nyan, meunyoe tadalami memang Meunyoe tadalami ubé buet, lagée neupeugah lé Imam Ghazali tanyoe, saboh sisi na nyang beunar, saboh sisi nyang laén na nyang salah lah dah geuh. Karena peue nyang neusampaikan lé mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah nyoe, nyoe sesuai dengan ayat, dengan hadis. Ha, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Berarti na amal ibnu Adam nyoe, na buet, na amal. Ha. Cuman hana mandum-mandum amal nyoe hasil. Sabab nyang cipta Allah, nyang cipta buet Allah. Meunyoe nyang cipta buet keudroe teuh pasti hasil. Ha? Meunyoe nyang cipta buet keudroe, meunyoe Qadariyah ka meunan kan? Cipta buet keu keudroe. Padahai ka tuwoe, ka tuwoe masalah jih. Peue teuma tuwoe, hana hasil mandum goe. Meunyoe taciptakan keudroe teuh pasti hasil. Sebab jih pasti na, musabab jih pasti teujadi, katanya. Ha, nyan meunyoe tacipta buet keudroe teuh. Droe teuh nyang tukang peubuet, droe teuh nyang tukang cipta buet. Tapi karena keuheundak tanyoe hana peunoh, keuheundak nyan na meuikat deungon keuheundak Allah, hana teuhasil. Ya, Nabi Ibrahim hék itot-tot hana tutong. Ipeubuet na itot nyan, tapi tutong hana. Nabi Ismail hék geusien di Nabi Ibrahim hana putôh. Ha, nyang peubuet na, tapi hasil jih hana. Bahkan hana geucipta buet nyan, buet na tapi hana geucipta. Nyang keutanda bah. Ha. Jadi nyang keu lagée nyan teuntang tanyoe wajéb taiktikeuet. Nyang tukang peubuet tanyoe, nyang tukang useuha geutanyoe, nyang tukang keuheundak Allah. Ya, meuhana keuheundak daripada Allah, nyan hana hasil buet nyan. Ha. Maka jih tanyoe hana tuwoe keu Allah. Ha. Ya. Ya. Jadi, ya ubé buet nyang keuh bak na sifeuet nyan bak geutanyoe. Na saboh perbuatan ataupun hak nyang geubri lé Allah geutanyoe geuikhtiar. Walau ikhtiar nyan ya ubé buet nyang tukang jih Allah. Meunyoe keu zalem, Allah peue nyang geupeubuet di ateueh rhueng donya nyoe hana zalem. Peue makna zalem? Peue makna zalem? Ha, menguasai hak ureuëng laén. Ya kheun zalem, geutanyoe tacok hak ureuëng laén. Nyan arti zalem. Ha? Ya. Jadi, geutanyoe na manok dua boh. Manok seungab tasie, manok batat tapeuleueh, na zalem? Hana zalem, manok droe teuh, manok gob barô zalem. Ha? Jadi hana zalem nyan. Bék ikheun lé manok zalem droeneuh, lôn nyang geuakai neusie. Jéh nyang batat hana neusie, hana zalem. Oh, galak-galak gobnyan jeuet takheun nyan. Galak-galak droe. Meunyoe geuneuk bi pahala pih jeuet, geuneuk peudesya pih jeuet. Jeuet, nyan meunyoe nyan jeuet takheun, meunyoe zalem bék. Oh. Geupeugét lé Allah cit untuk geuneuk siksa. Jeuet, pokok jih jeuet, na hak keu Allah. Pih Allah hana geupeugét keu nyan. Nyang hakikat, maknanya ka tabicara hakikat kan? Ya, hakikat maknanya keu nyan. Tapi karena Allah na janji geupeugét sesuatu meunurot sunnatullah. Ya, karena na janji nyan keuh. Ha? Karena Allah na geujanji, Allah hana mukhalafah janji, tanyoe hana tamumat lagée nyan. Allah na geujanji geupeugét sesuatu nyoe na seubab. Maka tugaih tanyoe kiban, nyang keuh nyan nyang na kuasa bagi tanyoe untuk peuhasil seubab. Nyan nyang na geuanjurkan bak geutanyoe untuk peuhasil sabab. Ureuëng kafé geuyue meuiman, ureuëng mukat geuyue buka keudè, bék watée troh keudè geutôb keudè, walaupun rezeki ata Allah habéh. Ha? Keu rezeki lheueh tabuka, nyan urusan Allah. Nyang keu lagée nyan, ya ubé buet. Ha. Tanyoe tapeugah hakikat keu geutanyoe nyang hana troh hakikat. Sehingga ureuëng watée geuceukat keu hakikat nyan seumaken meutamah beuramal. Ha? Keu ureuëng nyang tem-tem beuramal hakikat. Karena gobnyan geubeuramal nyan karena kon lé untuk meurumpok balasan, sabab balasan nyan ata droe keu Allah, ha? Geutanyoe keu mangat bék payah bubu sapeue. Nyang keuinan treuk iplueng keu peundapat Jabariyah, ha? Ha. Hai ka tabeuet, tabeuet. Ha? Allah watée geusidang ureuëng uroe akhirat, peue ngon syariat, peue hakikat. Putra syariat, putra hakikat. Ya. Nyang keu lagée nyan, lagée ka geujanji. Ha? Ka beutôi. Nyang hakikat hak droe Allah, tapi Allah geuteutapkan treuk deungon peue nyang ka teujadi. Nyang ka teujadi nyan ka hakikat cit ka. Hakikat pih nyan, syariat pih nyan, bijéh beda-beda. Hai meuteuk geusiksa gara-gara kafir. Kafir nyan kan gara-gara hana jibeuramal syariat kan, hana meuiman. Ya hakikat jih teutap kafir cit, pih jeuet beda saboh syariat saboh hakikat. Nyan mandua. Oh. Nyan hom cit nyan. Hana. Kan lom sinoe sidroe ureuëng geusiksa gara-gara kafé. Nyang geusiksa ngon peue? Ngon syariat peue ngon hakikat? Pih jeuet beda ma biya peugah. Nyang syariat gobnyan kan karena hana geumeuiman geusiksa. Ya kan? Sehingga geutamong nuraka. Man hakikat ka hana geumeuiman gobnyan. Kafé cit, hakikat jih kafé. Man ka hana beutangan, ha? Pih jeuet man na geuhuköm ngon syariat, na geuhuköm hakikat. Ai, meunyoe na beda-beda kan, nangkeuh ureuëng buta meunoe jeuet ingat. Ureuëng buta bak meuraba-raba meunoe, geupeugah treuk, "Oh, ma kreueh sang gajah nyan." Hah? Nyang keunan mawa-wa tapi antara syariat ngon hakikat na. Nyang ubé buet. Karena pakon dipeugah syariat ngon hakikat lé ureuëng nyang hana troh tingkat hakikat. Nyoe ka geucet, nyoe ka geubuka lé Imam Ghazali bacut sebenarnya. Rahasia jih nyoe ka geubuka bacut. Mai Imam Ghazali ka biasa lam kitab geutôb ata nyan. Ya. Ya. Nyang ata meutuléh pun tapeugah-peugah geutanyoe. Ya. Nyang keuh lafai-lafai ureuëng nyang ka troh hakikat nyan, watée geupeugah lafai-lafai lé ureuëng nyan, geutanyoe tamuphom lagée muphom droe teuh, kon tamuphom hakikat. Inan keuh salah sabe. Oh, sabab nyan adak surah pih hana teupeue angkeuh. Angkeuh ureuëng jak eu gajah meunoe. Geutanyoe buta, geupeugah teuh gajah nyang ubé buet bak geutanyoe. Ha? Jadi, gobnyan deuh geu-eu gajah nyang asli, geutanyoe buta. Meugeupeugah teuh gajah nyang ubé buet ngon kalimat-kalimat droe geuh. Ha? Meutapeugah teuh salah, gara-gara watée tarabai nyoe hana saban. Hai meunyoe na kitab-kitab nyang kadang-kadang kitab nyang ka tingkat ureuëng peugah hakikat na. Nyan tanyoe, ék tapeugah nyang meutuléh ka. Ha? Ék tapeugah nyang meutuléh. Nyang keu nyan na. Mai tanyoe galak, adak tapeugah-peugah nyan, na meuri beda bacut. Padahai nyan cukup jiôh nyan. Inanlah terjadi macam-macam dum persoalan-persoalan. Hana peue sekedar tapelajari, tapi meunyoe na nyang meunentang teuk watée tabaca nyan, nyan kadang kon meunan pengertian jih. Hai ka geutuléh meuteue seumbahyang hakikat. Ha? Seumbahyang syariat. Hai ka geutuléh lagée nyan. Nyan punya nyan nyang maksud. Ha? Tajalla Allah bak tieb-tieb makhluk. Allah tajalli bak seuluruh makhluk nyoe. Punya nyan makna tajalli. Ka meunan kan? Ka abéh nyan ju ilée. Man keu ék tapeugah nyang meutuléh. Hakikat tanyoe hana trok. Meunyoe ka trok hakikat, nyan ka jeulaih mandum. Lagée Imam Ghazali, ya. Ya, maka jih, ya, karena beuet kitab nyoe kadang-kadang treuk deuh bak ujong. Nyoe ka lôn buka ileumé mukasyafah bacut. Ka keumbali lom tanyoe masalah tanyoe keu ileumé muamalah. Biasa neukheun lagée nyan. Nyoe le ka meurumpok lagée nyan, ha? Dan hendak geutanyoe keumbali keupada tujuan pokok, bak masalah taubat nyang peugah beumakna nadam, lhée boh juzu. Barô kheun taubat hanya peunyesalan ka kira taubat. Ladôm peugah kon beutinggaikan maksiat, ha? Alian taat, beutalabus deungon taat. Ya, nyan barô kheun taubat. Takhalli wa tahalli deh. Tatinggaikan nyang brok-brok, ulée geutanyoe taberpakaian deungon nyang gét, nyang gét-gét. Sekarang kamoe kheun, dianya itu wajib di ateueh fur. Ya, karena cabut daripada maksiat wajib di ateueh dawam. Ya, barô kira tanyoe ureuëng theun maksiat hana peubuet lé, bék uroe nyoe tok tatheun singoh, ka tapeubuet lom, ya, hana kira ureuëng theun daripada maksiat lom. Ha? Meuulang-ulang padum geu. Sedemikian taat Allah. Itu wajib ya di ateueh dawam. Taat nan cit na. Neukheun lé Allah, "Tubu ilallah jami'a." Ya, bertobatlah kamu kepada Allah hal keadaan sekalian. Maka jih ureuëng barô kira taubat takwa nyan beuna mandua. Ladôm ureuëng sapeue hana, keu hana, peubuet maksiat hana, seumbahyang pitan. Nyan na kira ureuëng taat lom nyan. Ha. Ha? Nggée ureuëng geupantang-pantang tok, makanan pih hana geupajoh, nyan hana sehat lom. Ha, peue cit beuna mandua. Lheueh tataat, alian beuna tapajoh maksiat. Ladôm ureuëng lumpu na, geuseumbahyang pih na, geukheun keu gob pih na, geumupat gob pih na, leungkap bak gobnyan. Nyan hana kira cit lom. Beuna mandua barô. Nyang keu nyan. Ya, beuna mandua. Meunyoe gohlom sapat mandua gohlom. Ha, beda peugah saleh that gobnyan, kiban saleh, lumpu na. Seumbahyang duha pih sering. Ha. Ha? Cok tagob pih na sigoe-goe. Kira. Jadi maksiat nyan ibarat pantang. Maksiat nyan ibarat pantangan, sedangkan taat nyan ibarat ubat. Ha. Maka jih meunyoe meunentang dua boh, leubeh gét menjauhkan larangan. Ya, meunyoe ibadat bebe nyang hai nyang leubeh, nyang di ateueh nyang wajib. "Idza amartukum bisyai'in fa'tu mastata'tum." Meunyoe gata tapeubuet ibadat, peubuet bebe. "Wa idza nahaitukum fantahu an." Meunyoe larangan hana peugah bebe. Payah ubé buet peubuet. Ha. Dan dengannya dimaklumkan pula bahwa sungguhnya taubat itu wajib di ateueh sekalian manusia alal umum. Mandum, beumandum tatinggai geukira taubat nyoe. Bék saboh macam dosa gata tinggai, ka kira taubat. Hana nyang lom. Alal umum. Beumandum dosa tatinggai. Li'annahu, karena seseorang, hana sunyilah seseorang daripada saboh dosa yang menimpa ia akannya. Tanyoe hana sunyi daripada na dosa. Adakala dengan jawareh, anggota tuboh tanyoe berdosa, tacok ata gob, ta-eu nyang hareuem, taupat gob ngon babah, tadeungoe gob mupat saban cit na. Ladôm hana mupat gob, hana kheun gob sapeue. Pi geudeungoe upat geutak ék. Ha, nyan hana cit. Amal jawareh, ya. Nyang keudua, khawatir, ya. Amal baten nyan, nyan leubeh bahaya lom, nyan. Peunyakét até nyan, ya. Ria, teukabô, sum'ah, nyan. Jadi, maksiet até nyan leubeh rayeuk, nyan, daripada maksiet zahir. Pih nyoe hantom tapeulajari, hantom peuteuga, hantom tadalami ata nyan. Ka jeuet ulama-ulama awai, watée ka dipujoe-pujoe lé ureuëng nyan, watée ka saát na rasa ibeudôh teukabô lam até, geujak peubuet lé buet-buet jahat sigoe, mangat icila keuh. Nyan troh tingkat nyan geupeuubat, hai nyan hana ubat laén saba. Ha? Hana ubat nyang laén. Nyan teuceurita lam kitab lagée nyan. Ya, karena geuteupeue nyan leubeh rayeuk. Ada amal pih lagée nyan cit. Lagée tanyoe baca Quran, nyan nyang rayeuk pahala kon diri peupaih-peupaih huruf. Ha? Kon bak peupaih huruf, bak peupaih makhraj, bak peulayeuk su kon. Nyang paleng bagus suara ureuëng baca Quran nyang keu ureuëng nyang tadabbur. Ha. Nyang keu amal até nyang leubeh rayeuk. Bak amai isi Al-Quran nyan nyang leubeh rayeuk. Ya, meunyoe geutuléh idéh nyang keuh, meunyoe geutanyoe Quran na tabaca sabe, tapi hana taamalkan nyan, nyan persis lagée tanyoe baca peraturan peumeurintah ikeue peumeurintah. Peugah lé peumeurintah nyoe hai bi korupsi, tanyoe tacum-cu aju. Pi tabaca ikeue nyan sabe-sabe. Peraturan nyan tabaca sabe. Nyoe beutôi lagée nyoe, peraturan lam meuseujid nyoe, hai bi peukuto, tabaca nyoe imum syik, nyoe hai bi peukuto, tapi baroe tacok aju tatiek ikeue keuh. Nyan na arti baca tanyoe nyan? Hana. Nyang keu meunan cit Quran nyang tanyoe baca, lagak keudeh bak tabaca. Ha? Tapi buet tapeubuet laju nyang keu lagée nyan contoh teuh keupeugah na. Ha. Lagak keudeh bak tabaca peraturan ikeue ureuëng po peugah peraturan kah? Ha, su-su teuh lak mameh keudeh su. Ha? Ha, tapi isi lam peraturan nyan talanggar, talanggar laju. Nyan itamong dalam istihza idéh. Memperolok-olok. Meuteue tanyoe, meuteue contoh lagée nyan ju. Peraturan ka geupeuleh lé Teungku Imum Syik nyan. Tabaca ikeue nyan lom. Lagak lom suara bak tabaca peraturan nyan. Tapi ikeue nyan ju talanggar peraturan nyang ka na. Nyang keu, nyan keuh nyang khawatir. Nyan amal khawatir. Amal khawatir nyan, maksiet khawatir nyan leubeh rayeuk daripada maksiet jawareh. Troh tingkat peue ureuëng awai nyang geucu-meucu. Ha? Karena ka brat that dipuji geuh lé ureuëng nyan sehingga hana ubat laén, geucu-meucu mangat icila geuh. Ipoh geuh. Ha. Ipoh geuh lé ureuëng ikheun lom barangkapeue. Nyan nyang peureulée peugah peue kheun. Tanyoe hana teupeue bahaya khawatir nyan, hana teupeue. Bék gurur. Ha? Oh, nyan urusan ureuëng nyan. Ya. Ya. Ya, ya. Ya. Nyang keuh meunyoe ureuëng nyoe peumeu'ah mandum. Meukira ada nyang teuma nyoe ka tingkat tinggi. Hana peue. Jadi, nyang seubeuna jih, hai gobnyan dosa. Dosa gobnyan ngon Allah gara-gara geumupat keu geutanyoe. Ma nyang beutôi kan, meunyoe tasabé teungku, sibèk taupat keuh. Ya kan? Man na desya tanyoe gara-gara desya gobnyan? Ha? Kon mangat pat tapeuleumah brok tanyoe mangat bèk ipujoe igoe, kon mangat pat igoe. Ha? Ureuëng awam diupat. Nyang keu tanyoe hana troh tingkat nyan lom. Ha? Itu sebenarnya jih kon gara-gara yo tu desya gob. Sidroe tu yo tu kon peumulia lé. Kon nyan seujarah-seujarah ureuëng awai. Geujak pakék peue kheun, geujak pakék bruek meudua boh, geujak plueng-plueng aneuk miet nyan, nyang hana desya. Ha. Nyan nyang teudeungoe dan peugah putra nyan, dosa batin nyoe leubeh rayeuk. Nyan keuh cuntoh nyan. Man tanyoe watée tapraktek han jeuet teuh, sabab tanyoe hana troh tingkat lagée nyan. Pakon tanyoe watée tapraktek keunan kon jih tujuan, na tujuan nyang laén. Sehingga beralasan teuh lagée nyan tanyoe. Padahai ureuëng nyan padum na lagée nyan. Ha. Amal batin nanti. Dan sekurang-kurangnya, nyoe, sekurang-kurangnya dosa zuhul dan ghaflah daripada Allah. Hana tameurumpok meuzikir deungon taduek lam saboh nafah nyan ka kira dosa sebenarnya. Walaupun memang hana dosa secara jih, tapi geutanyoe ka kira ureuëng nyang lupa, ureuëng nyang hana bersyukur. Ha. Nyoe dalam ilmu tasawuf nyan ka kira keu rugoe, ha, meunyoe tanyoe ka keu rugoe, tapi inoe geupeutamong lam dosa, zuhul dan ghaflah daripada Allah Taala. Payah taubat nyan. Wa taubatu an sya'nul anbiya. Ha. Taubat daripada nyan keu reuta tanyoe nyan, reuta anbiya dan reuta siddiqin. Meunyoe tanyoe sika peue taubat meunyoe si nyan sabe tanyoe, sabe-sabe tuwoe. Sigoe-goe gai tingan. Dan nyan merupakan sya'nu pekerjaan siman nyang hana rida ia daripada udebnya dengan semata-mata wujud. Nyan peureute ureuëng-ureuëng nyang kon program udeb asai ka na kon. Han jeuet udeb nyang hana faedah. Ha, nyang keu ureuëng nyang tingkat nyan. Ureuëng-ureuëng nyang han jeuet udeb, hana udeb gobnyan hana rida geuh deungon seumata-mata na, asai ka na mantong kon. Meunyoe hana faedah. Nyang keu peureute ureuëng-ureuëng nyan, nyan ghaflah nyan ka kira dosa bagi ureuëng nyan. Nyang keu nyan geunggeun seumayang hakikat na, sabab siat tuwoe ka kira geutuléh kufur, tapi nyang makna kufur nyan kufur meunurot droe geuh. Hai geutuléh idéh, asai hana teuingat keu Allah siat, hai puasa khawasul khawas ka meunan, siat sama dengan hana geuingat keu Allah ka bateue puasa. Nyan bék taboh makna bateue lagée geutanyoe peugah. Peue bateue teuma nyang hana cara-cara bateue. Tapi, oh, lam pandangan gobnyan, sabab gobnyan ka troh keu tingkat hakikat. Watée tasurah ngon ata geutanyoe hai ka céng geutanyoe céng ubeut na. Nyan tapeuduek. Céng, céng, céng jih, céng, céng, céng ngon céng saka tapeuduek ateueh padé nan pane teuma. Man hai kab tu tabe. Adapun bermula aulia alladzi nyang ka geubuka lé Allah akan dada mereka itu bagi Islam, wa kataba fi qulubihim al-iman, dan nyang ka geupeuteutap, kataba nyang makna dasar wajib, nyang geutuléh, geupeuteutap, nyang ka geupeuteutap lam dada, lam até mereka itu akan iman, maka sungguh geuyakin mereka itu bahwa sungguh tieb-tieb saboh nafah daripada nafah mereka itu, itu permata yang sangat berharga, nyang elok, nyang hana pat boh yum beuginya. Saboh nafah nyan berharga that ureuëng nyan. Maka jih meunoe bék meusaboh nafah tuwoe keu Allah. Ya, meuhai saboh nafah nyan. Ha. Nyan geuhnyan peureute ureuëng nyang ka geubuka lé Allah até keupada iman, seuhingga saboh nafah nyan bahwa sungguh dunia dan barang dalamnya dunia dikalau diperjualkan dengan saboh nafah, niscaya tidak sampai ia akan harganya. Sehingga meunyoe tamukabalah deungon tapeubloe, ubena dunia dan isi mandum tapeubloe ngon saboh nafah gobnyan bék geuingat keu Allah. Han tém ureuëng nyan. Nyan dub hareuga, mahai that hareuga saboh nafah nyan. Ha. Kiban taneuk sabe pu tanyoe ngon ureuëng nyan. Ha? Nyan dub beurharga saboh nafah. Geutém ingat keu Allah. Fahafadhu ala auqatihim, maka memelihara oleh mereka itu di ateueh waktu-waktu mereka itu. Wa ghairuhum tahu fi ghaflatihim, dan bermula selain mereka itu, itu putra kheun sesat mereka itu, meunyoe makna logat taha nyan sesat, ha? Menyimpang makna jih. Ha. Dan bermula selain mereka itu, itu sesat mereka itu dalam kelupaan mereka itu. Meunyoe tanyoe sabe dalam ghaflah udeb. Nah. Makanya penghalang tanyoe daripada ibadat nyan gara-gara dua macam, gara-gara jahil dan ghaflah. Ha? Ya. Ya. Humul ghafilun geukheun-kheun lam ayat nyan ya. Ileumèe na tapi ghaflah tanyoe. Jahil ka gadôh bak tanyoe. Tanyoe nyang ka lheueh na ileumèe, brat bak tabeuramal, nyan jahé ka gadôh. Ureuëng na nyang hana beuramal gara-gara jahé, mah hana geuteupeue. Hana geujak beuet, hana meungerti agama, hana hadir lam majlis ilmu, jahil. Nyang keudua ka geuteupeue pih jeuet roh peubuet lom, sehingga hireuen gampông. Ka malém-malém pih jeuet keu nyan cit. Ha? Ghaflah. Nyang ghafilun nyan bahaya. Sehingga apabila datang seseorang mereka itu akan kematian, nyan saat meninggal, troh kematian, ya, maka berkata, "Rabbi, wahai Tuhanku, jikalau tidak Engkau tunda akan lôn kepada tempo yang sedikit." Basa geutanyoe neutunda keu lôn siat treuk. Fa asaddaqa, supaya lôn meuseudeukah dan nalah lôn daripada ureuëng-ureuëng nyang saleh. Nyan dub rupanya keurugian, walau siat mantong meudeh meunyoe geutem udeb jeuet cit. Berarti teulah geutat-that. Ha. Teulah geutat-that na masa nyang hana meurumpok beuramal watée mantong udeb. Teulah geutat-that. Ha. Nyang keu geupeu udeb siat treuk nyang meuseudeukah, meunyoe seumayang hana watée lé. Treb bacut, nah, meunyoe meuseudeukah ka hana treb kan, tinggai cok jok laju ka lheueh. Maka jih geuseubut seudeukah inoe, pakon geuseubut seumayang, padahai nyang pokok kan. Nyoe siat agam geulakée, siat mantong sering seunam basa Aceh awai. Nyang keu nyan meurumpok, meunyoe meuseudeukah nyan meurumpok. Karena nyan watée nyang paleng singkat dalam beramal. Ha, maka seubut seudeukah inoe dasar di ateueh saboh tafsir. Ha. Nyang keu nyan rugoe, rugoe that. Ha. Ha? Nyan ghaflah nyan, wa ghairuhum, hatta keunan, di segi kalimat, nah. Ha. Ureuëng jih meunoe sikabeh mandum pakèk watèe. Ha? Jih hana ghaflah lé ureuëng nyan. Tanyoe nyoe mandum na ghaflah teungoh. Nyang hana habéh tapakèk nafah untuk taingat keu Allah mandum ghaflah. Mandum na meunyeusal. La yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Peue treuk neupeugah lé Allah, Dan tidak sekali-kali Allah geutunda akan saboh jiwa apabila ka troh ajal. Makna jih peue teuma keuneuk peuleueh inan lam ayat. Ay yaqulal abdu inda kasyfil ghita. Ya. Bahwa berkata seorang hamba di ketika ka geubuka ata-ata nyang hana deuh beureukat. Ya. Watée saat ka geubuka tutupan, watée geutanyoe beurada lam alam akhirat nyan, ka deuh treuk ata-ata nyang hana teubayang beureukat lagée nyan. Ha. Ka keuh. Ya malakal maut, wahai malik maut, akhirni yauman. Ya, neutunda maté lôn siuroe mantong. Ya, nyang ulôn jak lakée keumaafan padanya siuroe keupada Tuhan lôn. Nyang lôn jak lakée keuudoran. Ha? Faqa yaqulu, maka fa atubu, nyan siuroe nyan lôn reuncana lôn neujak beurtaubat dan ulôn jak peusiab beukal akan amal nyang saleh untuk diri lôn. Neukheun lé malaikat, "Fanayatil ayyam," ka fana uroe, hana lé uroe, uroe nyoe, "fala yauma," meusiuroe tan lé. Hana uroe lé keu gata, ka abéh uroe. Ha, ka 63 thon pulo uroe. Ha? Fayaqulu, maka kheun, "Akhirni sa'ah," sijeuem mantong hana lé uroe, sijeuem mantong hana cara. Ha, siminét mantong basa geutanyoe. Fayaqulu, ka fana lah sa'ah, hana sa'ah lé keu gata. Maka ditutupkan di atasnya akan pintu tobat. Fayugharghir bi ruhihi. Maka ka troh bak gargarah deungon rohnya. Ha? Ya. Watée ka troh roh tanyoe di saat gargarah nyan ka geutôb nyan pintoe tobat. Wa taraddada anfasuhu fi Peue nyan? Syarasifihi. Dan ka iék-ék treun lah nafasnya, nya syarafah nyan, nyan adalah kerongkongan, makna peue kheun, gerahang. Ka iék-ék treun lah nafasnya pada segala gerahang-gerahangnya, bak kerongkongan nyoe takheun. Wa yatajarra'u ghussatul ya'si, dan ka tajarru' nyan lagée ureuëng jieb ie, tajarra'a dasar jih jieb ie. Ka u basa geutanyoe. Ha. Dan ka dijieb lah akan sesuatu nyang u. Nyan mandum bahasa-bahasa kinayah. Ghussah nyan sesuatu nyang u watée tajieb. Nyang geutajieb ata u nyan, arti jih ka u geutanyoe. Han roh lé, hana lé mungken untuk tabeurtobat. Ka dijieb lah u putôh asa daripada memperdapat taubat, dan ka rugilah penyesalan di atas menyia-nyiakan umur. Fayattaribu, maka terkapar, meubolak-balik ianya seseorang, dan bermula perlindungan itu dengan Allah. Ya. Maka berbolak-baliklah asal imannya seseorang pada musadamah. Musadamah nyan berbetulan, meupeuk. Ya, pada dasar di sadamah nyan meupeuk, ya. Pada bertemu demikian hal, di saat hal nyang lagée nyan, iman geutanyoe nyang keuh asal iman jeuet balek-balek. Ha? Peue na jadi seulamat, peue hana seulamat. Fa iza zahaqat nafsuhu, fa in kanat sabaqat lahu minallahil husna, kharajat ruhuhu ala tauhid. Nyan watée saat nyan tanyoe hana lé keukuatan sapeue. Ka keuh tinggal meununggu mantong. Apabila ka hilanglah nyawanya seseorang, ka binasa jiwa, zahaqat nyan binasa. Fa in kanat sabaqat, maka jika ada jiwa ka terdahulu ilikot, nyang ilikot taeu, tadeungoe nyan hana lé nyan, hana lé amai sapeue nyan. Ilikot takalon ilikot nyan kiban. Ilikot sigohlom, meunyoe manok sigohlom meublek-blek anu mata. Ha, meunyoe geutanyoe meunan cit na, sigohlom troh bak keurongkongan. Ilikot nyan nyang takalon jika terdahulu baginya daripada Allah. Meunyoe seandai jih Allah ka geujadikan, ka subiqat nyan berarti ka geukeundak lé geutanyoe husna, gét, nyan ka lheueh meutuléh di dalam kitab gét, kharajat, keluarlah rohnya di ateueh jalan tauhid. Nyan bak watée nyan hana keukuatan sapeue lé nyan. Nyang keu murot kiban nyang ka meutuléh, nyang ka terdahulu idéh lam Lauh Mahfuz keu geutanyoe. Fadzalika, maka bermula demikian, itulah husnul khatimah. Jika terdahulu baginya qada Allah dengan celaka, naudzubillah, keluarlah rohnya di ateueh syok dan idtirab, meubalek-balek teungku. Nyan, hana lé saboh keutetapan. Idtirab nyan meubolak-balik. Dan bermula demikian itu su'ul khatimah. Ha? Dan bagi miseul inilah neukheun lé Allah Ta'ala, "Laisatit taubat lilladzina ya'maluna sayyi'at." Hana lé taubat bagi ureuëng-ureuëng nyang ka beuramal keubrukan, mengerjakan keubrukan, sehingga apabila hadir seseorang mereka itu oleh kematian, berkata, "Inni tubtul an." Watée keuneuk maté barô, ka troh tingkat that nyoe barô, "Lôn taubat uroe nyoe," nyan laisat taubat. Hana taubat lé nyan. Apabila nyawöng ka troh bak keurongkongan. Al-ayat. Nan na sambongan lom ayat nyan hana habéh tuléh. Dan bagi miseul ini lom, pernah neukheun lé Allah, "Innamat taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna su'a bijahalatin summa yatubuna min qarib." Hanya saja taubat nyan, nyang geukira taubat di ateueh Allah, ureuëng pernah jipeubuet buet brok jahil. Nyang yo nyang tamah jahé nyan. Ipeubuet buet brok jahé lé. Tapi hana ipreh maté. Hana ipreh maté. Meunyoe ureuëng lheueh ipeubuet buet brok, ipreh keuneuk maté, barô itaubat, laisa taubat. Hana taubat. Tapi ureuëng nyang jipeubuet buet brok jahé, yatubuna min qarib. Ya, langsong, hana that jiôh, hana that treb. Ya. Peue makna nyang na geupeuleueh, kan? Ay yatbi'a sayyi'ah bil hasanah tamhuha. Ya. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah, idéh. Jadi, dipeuiréng keubrukan deungon keubaikan, barô disampôh ubena keubaikan akannya keubrukan. Nyang keu nyan, nyan arti jih nyan, pi watée kheun nyan bijahalatin nyang keu. Tanyoe meunyoe tapeukheun-peukheun nyan, tapeubuet keubrukan nyan, seudangkan tanyoe ka tateupeue nyan, bahaya berarti. Ya. Teuma ka mangat that tapike nyoe beurangkajan jeuet tatobat, maté hana beurangkajan.